Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa nahana 'anittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Phon-phon that geutanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana deungon kudrah, iradah dan inayah daripada Allah, geutanyoe ka trok bak malam nyoe, malam 27 Ramadhan. Memang padum-padum uroe teuk, adak takheun han galak deungon abéh Ramadhan, teutab geutanyoe galak. Karena Nabi neukheun bak saboh hadis, dua boh keuseunangan bagi ureuëng nyang puasa. Cit galak. Pertama, keuseunangan watée berbuka puasa. Berbuka nyoe adakala berbuka tieb-tieb uroe, adakala berbuka abéh malam uroe raya. Nyang berbuka cit. Malam uroe raya buka abéh tanyoe, hana lé ulang lam puasa, memang nyan nyang paleng seunang lom keu tanyoe. Keumudian nyang seunang tanyoe, ureuëng puasa nyoe singoh watée meurumpok deungon Allah uroe kiamat. Maka teutab nyoe seunang deungon abéh Ramadhan, adak tapeugah bék seunang, seunang nyoe sifeuet até, han ék takuasai lé tanyoe. Meunan cit susah, sifeuet até. Ban geujok musibah lé Allah, han ék tatôb, susah nyan teutab susah. Sifeuet até bak tanyoe. Maka nyoe teutab nyoe seunang deungon padum-padum malam teuk geutanyoe puasa Ramadhan karab abéh. Rahmat dan seujahteura sabe-sabe keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Keumudian geutanyoe tieb-tieb malam geutanyoe na tameudoa, na tabaca samadiyah ataupun kulhu keupada ureuëng-ureuëng nyang ka awai geutinggai geutanyoe, maka dalam nyoe na hadis nyang sahih. Ya, hadis sahih, "Innallaha ta'ala yarfa'u darajatal abdi fil jannah bistighfari waladihi lahu." Seusunggoh Allah Ta'ala geuangkat deurajat sidroe-droe hamba dalam syeuruga deungon jitem lakée amphon lé aneuëk hamba nyan keu gobnyan. Nyan keuh doa, doa keu ureuëng ka meuninggai. Jadi Allah geuangkat deurajat hamba lam syeuruga. Karena syeuruga na meutingkat-tingkat. Na tingkat phon miyueb, dua lhée han ék bileueng tingkat nyan, paleng le tingkat-tingkat. Jadi adak ka tamong lam syeuruga ayah tanyoe, deungon geutanyoe lakée amphon geupeuék deurajat lom lé Allah keu hamba bunoe lam syeuruga deungon istighfar aneuëk gobnyan keu gobnyan. Nyoe keuh doa geutanyoe keu ureuëng nyang ka meuninggai. Karena salah saboh singoh syufaat Rasulullah, geusyufaat keu ureuëng nyang ka tamong lam syeuruga untuk ék tingkat. Ya, bék basot-sot laju. Mungkin basot-sot laju, walaupun begitu seunang lam syeuruga, mungkin teurasa bosan cit geutanyoe. Basot-sot laju. Jadi teumasok syufaat Nabi singoh, geusyufaat geupeuék deurajat ureuëng nyang ka lam syeuruga, ék tingkat lom. Jadi meunan salah saboh nyoe alat ék tingkat ureuëng lam syeuruga, doa aneuëk keupada ayah bunoe nyang ka meuninggai. Bék tapike hana faedah tanyoe tameudoa keu ureuëng maté. Adak ka tamong lam syeuruga geupeuék tingkat lom. Keumudian Allah ka lheueh kheun, teumasok nyang geupujoe lé Allah, "Walladzina ja'u min ba'dihim." Yaquluna rabbanaghfir lana wa li ikhwaninal ladzina sabaquna bil iman. Ya, oleh Nabi Allah geupujoe ureuëng-ureuëng. Ya, na ureuëng-ureuëng nyang datang sesudah mereka. Yaquluna, nyang geukheun lé ureuëng nyan, "Rabbanaghfir lana," hai Tuhan kamoe, neupeuamphon ya Allah keu kamoe. "Wa li ikhwanina," dan bagi saudara-saudara kamoe, "alladzina sabaquna bil iman," saudara-saudara nyang ka awai saudara nyan deungon meuiman. Nyoe keuh saudara ureuëng nyang ka meuninggai-meuninggai, nyang ka awai, nyang meuiman. Jadi nyoe geupujoe lé Allah. Ha, lakée amphon keu ureuëng nyan geupujoe lé Allah. Maka nyoe teumasok, ha, lakée amphon, ha, keu ureuëng chik lam kubu, nyoe teumasok ata geupujoe. Deungon bukeuti geupeuék deurajat lé Allah hamba lam syeuruga, ngon gara-gara ilakée amphon lé aneuëk keu hamba nyan. Maka kana nyoe keuh, ha, rayeuk that, ha, dalam faidah, ha, keupada ureuëng-ureuëng nyang ka meuninggai, ha, geutanyoe meudoá, na taniet, ha, soe-soe nyang ka taniet nyoe tieb-tieb malam, nyoe faidah paleng rayeuk. Ha, bahkan oleh, ha, Sa'ad bin Ubadah na geukheun, "Ya Rasulullah, inna ummi qad matat, afa atasaddaqu anha?" Ha, geukheun lé Sa'ad bin Ubadah, "Ya Rasulullah, mak lôn ka meuninggai. Afa atasaddaqu anha? Peue lôn seudeukah lôn niet keu mak?" Qala, kheun Nabi, "Na'am, seudeukah." Jadi meunan seudeukah geutanyoe nyang tameuseudeukah, taniet keu ureuëng meuninggai nyoe, nyoe seuolah-olah ureuëng meuninggai meuseudeukah. Ha, na'am kheun Nabi. Jadi seuolah-olah ureuëng meuninggai meuseudeukah. Ha, nyoe seudeukah nyoe teumasok ili cit keupada ureuëng ka meuninggai deungon na taniet. Teuma kheun Nabi, ha, kheun Sa'ad bin Ubadah, "Ayyus sadaqati afdal?" Peue seudeukah nyang paleng gét, Rasulullah? Qala, "Saqyul ma." Ha, nyang paleng gét, tatem bri ié keu ureuëng. Ha, leubeh-leubeh buleuen Ramadhan. Ha, ci tu'um that nyan. Ha, tatem seudeukah bri ié keu ureuëng nyoe. Ha, bék bri siuroe tapi watée buka puasa. Ha, bék beuki le that pahala nyan ka desya tanyoe. Ha, watée buka puasa bri ié nyan paleng le pahala jih. Hadis nyan geurawi oleh Muslim. Maka dalam hal nyoe keuh, ha, beuteupeue faedah-faedah teungoh meudoá di tieb malam, ha, keu soe-soe nyang tanyoe niet, meunan cit seudeukah tanyoe na takasat keu ureuëng-ureuëng nyang ka meuninggai, seuolah-olah ureuëng meuninggai nyan meuseudeukah. Óh lheueh rayeuk rahmat Allah geupeugah, geubri pahala cit keu geutanyoe, ureuëng meuseudeukah. Ha, berarti seolah ureuëng meuninggai meuseudeukah, rayeuk rahmat Allah geutanyoe na pahala cit. Ha, di bék rugoe tanyoe, ha, beuili keu ureuëng ka meuninggai, beuna taniet lam seudeukah tanyoe, ha, keu ureuëng nyang ka meuninggai. Ha, seolah-olah gobnyan, ha, nyang meuseudeukah. Apalagi gobnyan ka meuninggai, cit harta pusaka le that keubah. Ha, kadang masa droe pih beu-o-beu-o meuseudeukah bacut, na kriet-kriet bacut, bang tanyoe cok pusaka, tameuseudeukah tanyoe, ha, taniet gobnyan. Ha, gobnyan memang ka teulah, ha, barokon hana, deungon taniet gobnyan seolah-olah droe meuseudeukah gobnyan. Kemudian, dalam keulebihan tarawih teungoh malam nyoe, malam 27 Ramadhan. Ureuëng tarawih malam 27, lewat singoh bak uroe kiamat ateueh titi siratal mustaqim, lagée kilat nyang meunyambar. Bulat rupanya keudeh bak bintéh syeuruga laju, malaikat jaga syeuruga tahu. Ha, bagah that gata, soe gata nyan. Ha, nyoe teumasok keulebihan tarawih malam nyoe. Talakée bak Allah beumeunan keuh, ha, beugeuteurimong. Kemudian malam singoh, malam 28, geuangkat oleh Allah keu gobnyan 1000 boh deurajat lam syeuruga. Ya, lagée bunoe. Lagée bunoe tanyoe talakée amphon keu ureuëng chik ka meuninggai, geuangkat deurajat lé Allah lam syeuruga. Hana duek asot-sot. Ié tingkat ateueh lom. Ha, nyoe rupanya teumasok na, ha, keulebihan malam 28, geupeuék uleh Allah keu gobnyan deurajat 1000 boh tingkat lam syeuruga. Nyan 1000 boh gohlom habéh, mantong meuribée lom di watée. Ha, nyoe deungon keulebihan malam teungoh, ha, dan teumasok untuk ék tingkat nyoe, teumasok nyang bisa geusyafaat lé Rasulullah. Pokoknya keulebihan malam teungoh, ha, lagée nyan. Ha, karena tingkat lam syeuruga hana habéh-habéh. Manyang-manyang di ateueh, di ateueh laju keudeh, maka deungon taraweh malam teungoh, ka geupeuék pangkat tingkat tanyoe 1000 boh tingkat. Hana bosan-bosan lé tanyoe taduek bak tingkat awai nyoe. Kemudian seudeukah ikhlas nyoe malam baroe, malam 26 Ramadhan, berjumlah 2.845.000. Ha, 2.845.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.